Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ddwa s lmeɛna. D acu d ddwa? Ddwa d tiɛeqqayin neɣ aman, tisegnatin d tissit i yesseḥlawen wid yuḍnen. Mačči d win i iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, lameɛna d imuḍan. Acu i yessehlken bunadem? Acu d lehlak? Ansi d-ikka? Ṛebbi mi ixleq ddunit, ixleq bunadem di ṣṣifa-s, mebla tinqiḍt, iṣaḥḥa, iṣfa merra. Lweqt-nni ulac lehlak, alaxaṭer ulac texṣart. Lehlak ikka-d seg lɛaṣu n Adem i yesxeṣren lḥuriya i s-ifka Ṛebbi. Ittwakteb s yiwen bunadem yekcem ddnub ɣer ddunit, s ddnub tekcem lmut. Akkagni tɛedda lmut ɣef medden akk, alaxaṭer denben akk. Ila aṭṭan iweɛṛen ittawin bunadem ɣer timeqbert. Ila aṭṭan ixfifen ay helken lɛibad akk, lameɛna aṭṭan, ɣas ma xfifit, neɣ ma d lehlak iweɛṛen, yufa ssebba-s di lɛaṣu n baba-tneɣ Adem. Lehlak mačči d leɛquba Ṛebbi ɣef bunadem idenben, lameɛna d taxeṣṣart i yessekcem Cciṭan deg-neɣ, win ilan d aɛdaw Ṛebbi. Lukan lehlak d leɛquba Ṛebbi, ur tettwaf ara ddwa ara t-isseḥlun. Amenni Ṛebbi d ṣṣeḥḥa n lxuluq-ines. Daymi wid isseḥlawen imuḍan xeddmen ɣef Ṛebbi. D Sidna Ɛisa i d-innan mi illa deg ddunit, mačči d wid iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, lameɛna d imuḍan. Usiɣ-d mačči ad siwleɣ i yiḥeqqiyen, lameɛna i yimednuben. Sidna Ɛisa, akken illa deg ddunit, isseḥfaḍ lḥeqq Ṛebbi, isseḥla diɣen mkul aṭṭan d mkul lɛib n medden s tazmert Ṛebbi. Wwin-as-d imejnunen, imerɛunen d ukrifen, isseḥla-ten irkul, issufeɣ lejnun s tazmert n wawal-is, alaxaṭer netta s yiman-is ittusemma d awal Ṛebbi. Isseḥla imuḍan-agi irkul, iwakken ara yettukemmel wayen xebbren fell-as lenbiya, netta iddem leɛyub-nneɣ, iɛebba aṭṭan-nneɣ. Lejnun d iqeddacen n Cciṭan. Win ittwaɣen s lejnun, ila d akli n Cciṭan, alaxaṭer d Cciṭan i t-izedɣen. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit iwakken ara yessenger ccɣel n Cciṭan. Lejnun ɛeqlen wi t-ilan, ttaggaden tazmert-is. Ḥessiset i teḥkayt-agi seg Inǧil. Mi d-yers Sidna Ɛisa tikkelt di tmurt n Ljedrin, imuger-it yiwen n bunadem n temdint-nni. Kecmen deg-s kra lejnun seg waṭas ayagi, ur ittlusu ara llebsa, mačči deg yiwen uxxam i yezdeɣ, lameɛna deg izegwan. Mi iwala Ɛisa iɛeggeḍ: "Acu yellan gar-i yid-k, Ɛisa mmi-s Ṛebbi ttaɛla? Ḥelleɣ-k, ur yi-ttɛettib ara." Alaxaṭer Sidna Ɛisa yumer-as i ljen ad yeffeɣ seg-s. Isteqsa-t Ɛisa: "Isem-ik?" Iǧaweb-as: "Tarbaɛt", imi aṭas n leǧnun i t-izedɣen. Leǧnun-nni ḥellen-t, ur asen-ittamer ara ad ruḥen ɣer uderbuz, lameɛna ad ten-iserreḥ ad kecmen deg yiwen uquḍar i yilfan iksen deg udrar-nni. Dɣa Sidna Ɛisa iserreḥ-asen ad kecmen deg yilfan uquḍar igrareb ɣer lebḥer, ččan-t waman. Imeksawen, mi walan ayen yeḍran, rewlen, ssufɣen lexbar di temdint n lexla. Ruḥen-d medden ad ẓren ayen yeḍran. Usan-d ɣer Ɛisa, ufan bunadem-nni seg i d-ffɣen lejnun, iqqim ɣer iḍarren n Ɛisa, yelsa, yuɣal di leɛqel-is. Ugaden. Irkul imezdaɣen n tmurt-nni ḥellen Sidna Ɛisa ad ibeɛɛed fell-asen, imi ten-yekcem lxuf ameqqran. Acḥal yid-wen iḍ-agi i yessnen tazmert n Sidna Ɛisa ad isseḥlu mkul aṭṭan, alaxaṭer tqeblem ddwa s yisem-is? Di taḥkayt-agi n umejnun, wid yeẓran tazmert n Sidna Ɛisa ugaden. Alaxaṭer truḥ-asen lfayda-nsen, ssutren-as ad ittaxer si gar-asen. Ɛni tugadem ula d kunwi ad ken-truḥ lfayda-nwen ma tqeblem leslak n Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa? A leḥbab, Ṛebbi iceggeɛ Sidna Ɛisa ɣer ddunit iwakken ara yessenger ccɣel n Cciṭan, alaxaṭer iḥemmel-aɣ, yebɣa lxir d leslak-nneɣ. Mkul yiwen yesɛa lǧenn n ddnub deg wul-is, lameɛna acḥal di tmurt n Leqbayel bɣan ddwa s yisem n Sidna Ɛisa, bɣan lxir-is, lameɛna qqaren am umejnun-nni: "Acu yellan gar-i yid-k, a Ɛisa, mmi-s n Ṛebbi ttɛala?" Qqaren: "Sidna Ɛisa mačči nneɣ, nesɛa nnbi-nneɣ." A leḥbab, bɣiɣ ad ken-smektiɣ iḍ-agi ɣef wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi. Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, ala ɣer Sidna Ɛisa. Imi ur yelli ara di ddunit yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yis i ɣ-issefken ad nettusellek. Tazmert n Sidna Ɛisa tettili armi d ass-agi i wid yebɣan ad qerben ɣur-s, iwakken ara ḥlun. Sidna Ɛisa yedder ass-agi ɣer uyeffus n Ṛebbi. Tella teḥkayt ɣef yiwen umɣar izedɣen tmurt n waklan. Amɣar-nni ttagaden-t medden akk, alaxaṭer ittuqam tiḥerbunin n ssem, yis ara yennaɣ iɛdawen-is. Yiwet tikkelt, ṭṭbib yettdawin deg ttbiṭar n temdint-nni, s yisem n Sidna Ɛisa, iẓra amɣar-nni akken itbeɛ lsenɛa-ines. Afermli ibedden tama-s, yenna-yas: "A ccix, tessneḍ wi t-illan, amɣar-nni?" Ṭṭbib iǧaweb-as: "Ur t-ssineɣ ara, lameɛna ssneɣ ur iḥemmel ara ddwa-nneɣ." Afermli iḍsa, iwwi ṭṭbib zdat ṭṭaq n ttbiṭar, imla-yas afermli nniḍen ikkaten tisegnatin, yenna-yas i ṭṭbib: "Amɣar-nni d baba-s ufermli-agi. Amɣar-nni ittbeɛɛej iɛdawen-is s tiḥerbunin n ssem, ma d mmi-s ixeddem lxir, ittbeɛɛej imuḍan s tisegnatin ara yesseḥlun lehlak-nsen." Afermli-nni ikkaten tisegnatin, mi yeẓra ṭṭbib, yeḥbes lecɣel-is, yeffeɣ ad ihder yid-s. Ṭṭbib yenna-yas: "Armi d tura i ḥefḍeɣ baba-k d amɣar-nni ittuqamen tiḥerbunin n ssem. Acuɣef ur tetbeɛeḍ ara lsenɛa-nni ula d kečč?" Iǧaweb-as ufermli: "Kullec yebda mi meẓẓiyeɣ, ruḥeɣ ad ɣreɣ deg yiwen n likul, anida tella kan yiwet tektabt, d awal Ṛebbi, d Yinǧil n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken ḥefḍeɣ ad ɣreɣ tektabt-nni, ufiɣ deg-s lḥeqq d lḥurriya i d-yewwi Sidna Ɛisa ɣer ddunit. Fehmeɣ lxilaf illan gar ubrid-is d ubrid i yetbeɛ baba. Qeḍɛeɣ deg yiman-iw ad tebɛeɣ abrid-agi lḥeqq, mačči d abrid ccer d lqesḥa." "Acu d-yenna baba-k?" i s-yesteqsa ṭṭbib. "Ah, baba meskin, netta ittkel ɣef leḥruz," i d-yenna ufermli. "Mi ara yesɛu tawla, yugi ad iqbel lkina ara s-fkeɣ. Ad iqqen kan leḥruz imi yeḥseb yettwaɣ s lejnun mi ara yesɛu tawla-nni targagayt. Ma d nekk ɣriɣ ddwa, ssneɣ mačči d lejnun, lameɛna d lehlak iteddun deg idammen-is. Yak nesɛa dduzan i aɣ-isfehmen annect-agi. Akken s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, yellan am dduzan-nni, fehmeɣ ddnub d lehlak ay yenṭḍen medden irkul, lameɛna ssneɣ diɣen tella ddwa ara yesseḥlun wid i t-iqeblen s laman. Sidna Ɛisa ifka idammen-is d lefdi iwakken ara yekkes ddnub-nneɣ, ibɣa ad aɣ-isellek seg lmut n dayem. Ɣef wayagi, ur tebɛeɣ ara abrid n baba." Yiwen ṣṣbeḥ, akken yekcem ṭṭbib ɣer ttbiṭar ad idawi imuḍan, yeẓra amɣar-nni, baba-s ufermli, yeɛni win ittuqamen tiḥerbunin n ssem. Amɣar-nni meskin, iban ihlek nezzeh. Iṭṭef umgarḍ-is gar ifassen-is, ur izmir ara ad ihder swaswa. Iqreb ɣer ṭṭbib, yenna-yas: "A sidi, sɛiɣ leɛtab ameqqran, waqila ad mmteɣ. Iffeɣ-iyi yiwen uqzul ameqqran di taɣuct-iw, ur zmireɣ ara ad sbelɛeɣ ula d aman." Ṭṭbib yenna-yas: "Ur ttagad ara, sɛiɣ ddwa ara k-isseḥlun." "Ṣṣeḥ ɛni?" i s-yenna umɣar-nni. "Ur ḥsiɣ ara, alaxaṭer aqzul-agi ssebba-s d ttɛar iɛdawen-iw d iḥeckulen-nsen. Acu ara yexdem ddwa-nwen?" Taswiɛt-nni, ikcem-d mmi-s deg umɣar, yenna-yas i baba-s: "A baba, yak truḥeḍ ɣer leflani, ur tufiḍ ara ɣef leḥruz i k-yefka. Jerreb kan ddwa n ṭṭbib." Qeɛden amɣar-nni ɣef ṭṭabla, wwten-as tisegnit i t-isekren, gezmen-as aqzul di taɣuct-is, kksen-as azgen litra n warsed d idammen. Mi d-yuki, yufa ulac uqzul-nni, iḥseb d ssḥur. Lameɛna mmi-s yenna-yas: "A baba, ayagi mačči d ssḥur, d tamusni. Imi tuɣeḍ awal n ṭṭbib, teḥliḍ." Akkagni win ittaɣen awal Ṛebbi, iqabel Sidna Ɛisa, itbeɛ abrid-is, ad yeḥlu bihenfi si ddnub-is. Amɣar-nni ihuzz uqerruy-is. "Ay mmi," i d-inna, "nekkini meqqreɣ tura deg leɛmer. Amek ara fehmeɣ imeslayen-nni? Issefk-iyi ad tebɛeɣ leɛwayed n lɛerc-nneɣ." Itbeɛ abrid-is, iruḥ. Afermli yenna-yas i ṭṭbib: "Ul n baba yeqqur am siman, acu ara t-ibeddlen?" A leḥbab, acḥal yid-wen iqeblen ddwa s yisem n Sidna Ɛisa, lameɛna ulawen-nwen qqimen qquren am siman. Tugadem tazmert n Sidna Ɛisa, lxaṭer tḥemmlem lfayda n ddunit akteṛ i tebɣam leslak si ddnubat-nwen. Amɣar-nni iqelleb iman-is ɣef tarzeft n Ṛebbi, teḥla taɣuct-is, lameɛna ddnub-is ur ikkis ara. Ma d mmi-s, yesla lexbar n leslak, iqbel-it, yettkel ɣef Sidna Ɛisa yemmuten ɣef ddnub-is, ikker, itbeɛ-it, imi deg-s yufa lḥeqq, lɛafu d lḥurya i yufa umejnun-nni i yesseḥla Sidna Ɛisa zik. Ddwa, s lmeɛna. Ass-agi, ma tfehmem lmeɛna imeslayen-agi ay teslam, ur sɣaret ara ulawen-nwen am umɣar-nni, lameɛna amnet s Sidna Ɛisa, qeblet immut deg umkan-nwen, tteklet fell-as imi yedder ɣer uyeffus n Ṛebbi, ad icafeɛ fell-awen i dayem. Nefṛeḥ nezzeh s tebratin i aɣ-tketbem ussan-agi, lameɛna imken llan aṭas yid-wen ur nekteb ara mazal. Amek ara nissin ma ɛejben-awen nnubat-agi? Yerna nebɣa ad awen-nceyyeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Lameɛna amek ara nissin anida tzedɣem ma ur aɣ-tceggɛem ara ladres-nwen? Atta tin-nneɣ. Nnuba, Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba, Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tetebɛem leqraya n wawal Ṛebbi, ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥassiset mkul ddurt lweqt-agi, i nnuba Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef ssaɛtin ɣir 4 n ṣṣbeḥ deg Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Msawaḍ axir, ad yeshel Ṛebbi.